Light camera action hwnwi director ades rwkhaino chirima film ni action movie ni action scene churu wngwu kaisa tej raptar kosom SUV gari noboro uri tola kwlai thango. O action scene scripted wngphano o action scene khaina thangwi driver ni langma chokha amokhe kubui tabuk social media o video kaisa viral wngwi tongo tai norobo nugui mankhana o viral video ni mangpili je kaisa chirima film ni action scene khaina thangtini khoroksa stuntman ni langma chokha hwnwi saimangkha omo wngkha south ni kaisa film swnamna thangtini no o patimung patika hwnwi tabuk news rogo koktoma kasa phaimani o hachao mohanraj mungwi khoroksa stuntman ni langma chokha hwnwi bo koktoma rogo kasa phekha saimangkha omo wngkha Tamil Nadu ni Nagpattinam hwnwi kaisa jagao Bittukam hwnwi kaisa film ni movie ni scene khaina thangtini no o hachani shikar wngkha hwnwi koktoma rogo kasa phekha saimangkha o hacha kasa phaimani bagwi khoroksa director tai actor Vishal bo o stuntman Mohanraj thwimani twi bo bini action bo thwimani suk prokash khaikha tei norobo nugui mankhana o viral video ni mangpili video ni screen o